Hejdla! Ja? Hejdla, chodź no! Do płota! Bo mie tak sam w krzyżu łapie, że jŏ niy mogã. Co chcesz? Jŏ jã mōm tak, ty tak fajnie zamiatŏsz sam dzisiej. Ja, bo sobota, to wiysz co robić, a ty co? Jŏ ci tyle kōmpotōw nawarzyła. Z czego to robisz? Ja, sōm gruszki teroz fajne, żniwki. Ja, bo wiysz, te soki teroz to je samo chemia, samo. Ja, prŏwda gŏdŏsz, ze zdrowiym to tak niy ma lekko, niy, teroz. Ja, potym pijōm te soki, nowotwory se take robiōm. Ja, prŏwda, prŏwda. Ty, a patrz ta pogoda, jak z tego bajelo, to może bez to, że mie tak w tym krzyżu Ja, jŏ myślã, że ja. Niy? Hejdla. Ja, co powiesz? Jŏ se muszã na ciebie coś spytać. Co chcesz? Co ta twoja nojmłodszŏ robi ôd tyj twojij cery? A co to mŏ robić? Ja, ôna no kaś łazi, coś pić, jŏ niy wiym. Czekej, czekej, ôna chyba ôstatnio jakoś słypała, niy wiym, wino czy co, to tam, a, egal. A ta twojŏ chyba tyż, niy? Ja, mojŏ tyż, jŏ niy wiym, co jŏ to, jŏ to gŏdōm tyj mojij, kaj ôna to łazi, a ôna, a zostaw, to je młody, to se musi wyszoleć. Genau, ty, ale ône ani akcyj niy majōm, to co poradzisz? Ja. Patrz, a tyn tam je jakiś synek, czy jedyn synek, a tyle dziołchōw sam je. Co to robić? Jŏ niy wiym. My to kedyś, no, pole w dōmu robić. A rzekać, rzekać. Hej, Hejdla. Ja? A ile to tyn synek może mieć lŏt? Niy wiysz to tak? Ty wiysz co, jŏ niy wiym, jŏ sie na tym niy zastanawiała, aber über 24 to ôn chyba mŏ jak nic. To tak mało, a ta nasza to 17 idzie jej w tym roku. Ty powiydz, jak to tyn czas tyż leci pierōnowo, niy? No. A ôn jej jakeś pozycje ustawiōł, czy co to tam było? Ja, mojŏ tyż ôstatnio prziszła i powiedziała, tam mie zmiyniono z tyj pozycyje. Ale pozycyjŏ, ja, Co to sie teroz porobiło, powiydz? Za naszego młodu to tak niy było. Pozycyjŏ, a tam pijōm winko, ja, ô co tam chodzi? Ja, co to je w ôgōle za jakiś klub se złożyli? No, jŏ niy wiym, sekta choćby jako, czy co? Ja, richtig, Hejdla. To może być jakoś sekta. Ja. Ôni zamiast bez tydziyń do kościoła na jakiś rōżaniec czy coś iś, to ôni co środa, co kożdŏ środa jakiś wyjazd majōm, kaś jadōm. Co ty gŏdŏsz? Ja, niy widzisz tego? Czekej, ôn jã ôstatnio do dōm przywlōk i to było bez 9. Bez 9? Ja. Tak późno! Genau! I sama jã przywiōz. Ja, sama była w tym aucie, jŏ niy wiym, co ôni tam robili, jakie wyjazdy, co to sie porobiło, teroz mōwiã ci, niy wiym. A ta nazwa ôd nich, to tak trocha podpadło mi. Czekej, czekej, jako to zaś było? Pilawianko. Winko? Niy, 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 to jakoś mi niy podchodzi. Coś tam było, że tam pijōm, bijōm, jŏ niy wiym, co ôni tam robiōm. Bez to, że mie sie pytŏsz, to tyj swojej sie zapytej. Niy, bo jŏ tak, wiysz, jŏ tam nic niy widzã, nic jŏ niy słyszã, wiysz, jŏ to tak niy mogã, niy? Ja. Ale jakby co, to mi powiydz, niy? Ja, ale jŏ to tam, wiysz, jŏ nic niy wiym. Ja, a ta moja Evelyn, Ja? to ôna cały czas gŏdŏ ô jakijś jagodzie, Erdbeeren, jŏ niy wiym. Co, poziōmki gŏdŏsz? Ja, to je jakeś imiã, jŏ niy, co to te za imiōna wymyślajōm, ja? To może być ta jagoda. Kedyś to były take fajne imiōna, ja? Jakoś Franciszka, ja. Ja. A tera to za ja ci, jŏ niy wiym. Ty, a w jakim wieku je ta jagoda? Czy jakie to je to tam? Jŏ nawet niy wiym. Ale ôna se musi być teroz starszŏ ôd niego, ja? Bo ôna tak wyglōndŏ, tak. Ja? A jak jŏ tak parã razy, jŏ niy patrzyła, ale jŏ tak trocha widziała, to ôna tak już trocha dość musi mieć. Ty, a tyn synek to zaś mioł, jak to było? Hubert. Ja, ja, jakoś Robert, abo jakoś ja. Ja, to chyba bōł Robert. Ty, a to niy je czasym tyn ôd tych malkōw tam spod lasa, czy kaś? Ôd tych porzōndnych, ta ja? Patrz, foter do kościoła, muter do kościoła, a tyn sam tu z dziołchōma normalnie. I to ile ich ta je tych dziołchōw? Ani mi niy gŏdej, bo normalnie mōm ciśnienie 200. Hejdla, ty se niy stresuj, bo jeszcze jakichś Herzklekotōw dostaniesz i co to baje wtedy? Ja, ja, mōwiã ci. Ej, a dzisiej zaś je sobota, ty sie spytej tyj twojej, wiysz? Ja, ta zaś przidzie z tego lotania, jŏ se spytōm. Ja! Ej, jak to dzisiej je sobota, to jutro musimy iś zaś do tego kościoła rzykać. Ja, bo ta za uma, ja, ja, to ja, to pōjdymy. Ej, to do jutra, jŏ lecã, bo mōm dymfer wody, wiysz? Idź, idź, ja, ja lecã, cześć, cześć. O, my, słuchejcie, my tam chodzimy pograć w siatkówkę, bardzo to kochamy. Chcemy się rozwijać jak najbardziej w tym kierunku. Uczymy się gry krok po kroku. Sprawia nam to przyjemność, dlatego chcemy to robić. Dokładnie. Chcemy za to bardzo gorąco podziękować Robertowi oraz Jagodzie. Pani Jagodzie. Tak, którzy, no, poświęcają dla nas czas. No właśnie. Dziękujemy. Właśnie. Życzymy, życzymy. Życzymy, życzymy. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa do serca Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa do serca Maryi. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag.